Slovenia, is aan dat je heen. Dus dat je dat je nieuw kunt dat ik veel heen. Kotor en alle nieuwe brengen dan in Ashram dan net het te kijken. So for those of you who don't speak any Irish, Petra Kolmanchik from Slovenia. She's a renowned poet in her own country, where she's very welcome here to Donegal, to New. She'll come and recite or read some of her own original poetry, and Anna Nybruin from the area here is going to give a translation of what she's seen as Gaelic. So, lever danker for het woord Petra agus Anna, ik is een beetje horen Petra Kolmanchik. Agus yn Sloven sy'n bydd yn dig siarad ys ceir. Hafod ffiliad y ffolsige yn irisio eigsyn y litera sy'n Sloven ys fasta harliar. Ha asra yn jalta yr ystigr gwy Galmanish, Berla, ond Ungarish, chan yn y Croata agus Bosnian. Agus sy'n bydd yn ys y cahartiag, wan si gwysh ffilita Veronica yn y tîr hyn, don cruasa ysfar ffiliacta sy'n chan o Slovenish. Nascyd si gyda ffiliacta na Ciol, y Fishan, na Iwana, Fuam, agus Alin Ribaracta. Born in Slovenia in 1974, Petra Kolmanchik is a poet, editor and producer, a graduate of philosophy and sociology of culture at the University of Slovenia. Her poetry has been published in many literary magazines in Slovenia and also abroad. Her work is translated into German, English, Hungarian, Croatian and Bosnian. And in 2014, she won the Veronica Prize for the Slovene Best Poetry Collection. Thank you. So I will read two poems from my last collection of poetry, which was published 2 years ago. So, sounds poetry in Slovene language. Metastaze. Najprej se božata, da bi izvabila drug od drugega, kaj bi, kaj sta, kaj bi rada. Potem se stiskata, ponikata drug od drugega, se razgaljata. Potem se tolčeta, da bi izvedela še kaj več od tega, kar si, kar je, kar sta. Potem zarežeš najprej ti in povrhnica se razpre. Vidiš, da je pod kožo mnogokraten in da se lahko tudi vsa njegova okostja poljubno sestavljajo v nove kombinacije. Potem zareže on. Zacveti rdeče meso, priteče kvašena kri. Nežno na vtip poboža razjede, bule, zasevke in ostale simptome zadnjega stadija bližine. An bhirt I gcónaí ag múniú a chéile, ag malú is a chéile, a bhfuil iontú, a mé iontú, a bhfuil dula cón. Mar si den sin girim le chéile. Ag teart níos mó ná bhfuil iontú, a mé iontú, a bhfuil dula cón. Tisa dús a gheadan de epiderm. Tíú bhfuil an inimid faoin chracha, agus gur féidir na cráha a chocrú gur ranamach I leanana úra. Déanana sé sin an chiad bhearú. Is tí blá ar a chlas dearag. A blístach in is srú. Leanana sé méir de héadrum in a neasca dígur. Na crapan, na garaba, agus na cótaí eile ilig.
de chéan iadí seo na geirachta. As the Merlin, the two keep caressing each other, coaxing out of each other what they are, what they could be, what they like. Then they clutch at each other, sink into each other, undress each other. Then they strike each other to learn something more than what they are, what they could be, what they like. You are the first to cut open your epidermis. You see that there are multitudes beneath the skin, and that all the bones can be randomly arranged in new combinations. Then he makes the next cut, and his red flesh blossoms, his yeasty blood flows. He gently touches the festering boils, the lumps, the scabs, and all the other symptoms of this last stage of closeness. Dvoživljenje. Nekakšne dvoživke smo. Včasih zunaj, na kopnem, včasih potopljeni v svoja notranja močvirja. V blatu svojih močvirij smo varni, v njem prav lepo uspevamo. In občutljivi smo na dotike, noli me tangere, na besede in poglede, noli me legere, noli me videre. Naša kri je včasih vroča, včasih ledena, včasih vodena. Za vekami imamo žmurke, še ene veke, da se lahko zapremo vertikalno in horizontalno neprepustno. Ljubimo se, ne da bi si pogledali v oči. Nekako naskakujemo drug drugega odzadaj, da bi zasegli, preoblikovali, sfantazirali svoje želje in vizije, ter pustili, šli naprej. Ker tisti, ki ga tako ne naskakuješ, začne sled poprej zaudarjati po žalosti. In to je nevzdržno. Tega se ne da prenesti. Nekakšne doživke smo. Brezglavi, sleporili, antagonizem. Ta bheith cosal le amphibí, carhar amach an talú hyn, carhar Toma yn ar siasgan yn fanha hen. Mohin it sawalcha yn ar siasgan brogaha. Byn rahor yn intri. Chig sin a gortu le chagwar. Noli me tanger. Ys fe ffocl, ys fe orcane. Noli me leger. Noli me vider. Byn ar gwyd ffolla carwar te. Carwar shaki fwar. Cwylig carwar nishke. Ta shekni cŵl capini ar sŵl, agus pyr y brisio capini. Leg jiglin ar sŵle a ridge go chanta. Sŵas, sies, agus tíg go tíg. Jen leg sŵri gan arca y chéile. Eg torch gan y chéile on cŵl. Leg jiglin grimme ar vianta agus ar eisiana. Biad a achwylw agus a hawlw. In y gei, imimid ar mala hen, no chi lua na mal bolw an drone, on che ach yn ffwn. Agus, ta sin haar fwynch, nach jiga ylstyn, pan eich chosle amphibí, as carges, gan chos, gan chwedyn. Amphibians. We're like amphibians, sometimes outside on dry land, sometimes submerged in our own eternal swamps. We feel safe in our muddy swamps, we thrive in them. We are sensitive to touch, noli me tanger, and to words and glances, noli me leger, noli me veder. Our blood is sometimes hot, sometimes ice cold, sometimes watered down. We have membranes behind our eyelids, and an extra pair of lids, so we can close our eyes tight, both vertically and horizontally, to make love without looking at each other. Attacking each other from behind so we can seize, reshape and fantasize our desires and visions. Afterwards we leave, go on our way, because the one that attacks us sooner or later begins to reek of sadness, and that is unbearable, that cannot be borne. We are like amphibians, headless, apodal, antagonism.
forte a Johnson of Europa that title focal ele. And it's for me catchy and sharp in our janta and an alcara, even was a plan. And it's a forest again get real as a menu on veer erna as a veer baby on scheme Europa shop. And so much very chill olish a horror trade chill Cormaha or a trade Petra and Shaw and our ganters. Think of our other words, literature, punk, EU, shin on Steve Edelin. So shin other words, literature, punk, EU.